Сараковка жикти. Сараковкун көзүк. 5600000 дейт. Телефон номера. Срочно дейді, 2007 жылғы. Мокрый асфальт. Салондары. Хабарласамыз. Там іздеген жігіттер. Гольф 4, 1.6. Қазір жүрді. Телефон номері. Люк бар екен, ашылады. Титановый диск, летний баллондар мен. Автомат коробка екен, саудаласы батыр. Салондар тап-таза. Бағасы қанша екен бе? 3 миллион екен бағасы. Хабарласамыз жігіттер телефон номеріне. Лексус сұраған жігіттерге. Лексустың бағасын білейік. Титаны дискі зимний баллондармен 2003 жылғы 3 куб 5500 сатыр. Телефон номері. Титаны дискісін қандай. Салоны, автомат коробка. Зор машина, бірақ зор. Жүрме онайды. Серебристый металлик света. Ларгус. Көжірек. Бампер сынған. Артынан ұлдар болған. Кішкентай. Жай болған. Ларгус. Механика. Жеті орындық болу. Алты орындық болу өріп қой, алты орындық екен, орындықтары бар ма? Сапасын болып қойған. Бағасы бірек. Бағасы 15 жылғы 1.6, 3800 дейді. Сіздік ма, брат? Телефоннан ба? Өте 5 метр екен ғой. Телефон номері жақсы қойыңыздар. Хабарласамыз достар, Ларгус сұраған жігіттерге. 3 миллион 800 мың. Саудасы бар. 999. Жақсы қалып тұр. Простой дискі, зимний баллондармен. Жанында Сараковка тұр. Сараковтың бағасын көрек, 2007 жылғы 3.5, 5700 жаптың телефон номері. Китайлық дискімен, летний баллондармен. Кожный салон екен. Хабарласамыз, Тойота сұраған жігіттер. 93 жылғы 2.8, 2.300 телефон номері, люгі бар, титановый дискі де, автомат коробка, 2.8 объемы. Хабарласамыз достар. Мерседес. Мерседес көрейік. 2006 жылғы 5.5, 6 миллион сұраптыр. Телефон номері, люгі бар, 221. Жақсы екен. Біз 500 дейді. Равон 3 автомат. Төртеуді электропакет. 2020 жылғы 4.300 сұрап тұр. Телефон номері. Простой дискіде. Летний баллондар сақ қойған. Қара свет. Жақсы екен бұлай, әдемі екен. Өзім көрдім, өзім ұнады. Есіктен сәл майлау керек. Шихол қаптап қойған. Ева Польк сұрап қойған. Равон R3
Nexi R3 болуп тур бул. Жакса адем жалпы. Жанны Toyota. Ирут армянский түрк боек, американский ди. Бул да кап кара свет экен. 8500 сурап турдум. Каз көрөмүз. Вилер салон, а жок, жасы вилер, жасы кожный. Салон ашып көрөйк. Автомат коробка. Жакшы экен, титан дискиде летний баллондор менен адем иштеп койгон. Жылы 2.5 авиом 8500 сум турат. Телефон номери 48-72 менен аяктылат. Хабарласамыз. Toyota сураган жигиттер хабарласамыз. Назарларыңызга Kia Rio түшүрүп жиберейик. Kia Rio түшүрмөгөл бираз болду. 3700 сум турат 2014 жылга механикасына. Телефон номери. Ашылмалыгы салон түшүрүп жиберейик дедик. Простой дискиде зимний баллондар мен артынан улар болгон шпаклёвка жарылып жатыр. Мына жерден шүрүп кадап коюпту. Шпаклёвка артынан жакшы улар болгон. Осунун өзүнө 3700 000 сураптыр. 3,5 миллион сураптыр. Аппак Королла. Механика экен 5 миллион сурап тур. Жакындап телефон номерин түшүрүп жиберейин. Телефон номери. Бул асужиден чыккан простой дискиде зимний баллондор менен механика улданып тур. Королла механикасынан 5 миллион сурап тур. Калай достор? Амаса хабарласамыз. Жигиттер машина сүрүп келатырбыз. Лайк бас, подписаться этүүнү унутпайбыз жигиттер. Сараковкусун баасын көрсөтүп жиберейин. Баасы жок экен. Телефон номери 2006 жылы 3.5 экен. Баасы канча? 6.5 сурап атам, 6.5 сурап атыр экен. Люк ачылат. Камри, Саракоп. Лайк, пас, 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 я думаю, поймем здесь, да?